L'emmoudour chocolat, l'emmoudour des cascades. Plijout a radin labourat gant ar vouez hag gant ar c'horf de la rede ober-c'hoariva. A lakad aneo, neuze da esterel ar fromou, mosse, da labourat e brezhonek, esterel e brezhonek. Santoudari, ner santoua. Au bon, au ton. Marteze e reom c'hoariva met e brezhonek eo an dral, eo plijusor, hag eo lakad e pleustr ar peus o eus gwelet ivez e pad ar stumadur. Ganto ve c'hoariet war ar primie hag neuze e teu traoù difasi a ran aneo, met daze e teu an traoù an doare natureloc'h hag e sor eonoc'h. Boaze war ar boladenman eo kentor dreveuzi ober gant ar c'horf, ne kemen kojeal. Mais daze eo ar an diazez evit kojeal goude. Ah vraiment, mort en tout le dos. Ah ya. Ah bon, bah... Pédagogie estumdi a zo lakad an dud da zeski en ur ober, en ur c'hoari, deski en ur c'hoarzin. Pepini neuze un doare da zeski kana, deski ar rimadel, c'hoari al loto, meur a zoare zo, pa vez nergar a zoare barz ur strolat e vez essor d'an dud deski. Amañ estumdi goulennom gant ar stumerien a daleg an dervez kenta, choum e brezhounek. Daouz d'an dud chom eb kompren ne ra force doare oual zo da kompren ur stum o peus klevet da liez bemdez eb kompren e pen kenta. Da skouer kompren e peus, kompren e peus. A dre force e teu e chom ar gerioù en o flas. Pa eo echu, red e deo chanj tud a problem. Trop gaillard. Evit ar stagidi, evit ma viche klevet an ol ran yezou, e lakom ar stumerien da drei e tre an ol grizenou. Hag emosse, e vezon lakeat da velet stagidi nevezie, ar pez a zo mat evit an erger, ar stagidi zo laouen da vez stumerien nevez, a da glevoud ie a bep seurt brezhounek. Hag ur stagiat eus stumdi, Achel, chilao, force peseurt ran yez, radio, pe en tele. Non, pas normalement, goude c'hwer miz, pe gwellor goude nao miz, e o barre vize.